Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. I'm not sure how far the investigation team has gone. U-Advocate Andrea Johnson uthi akanalwazi kwenzeka ntoni ngezityobo ezazikwingxelo efungelweyo kaFadil Adams zokuba kwakhutshwa imali yecandelo lezobuntlolo ngokungekho mthethweni yahlawulwa owayengumphathiswa wamapolisa uBheki Cele. Ukungaziphathi kakuhle kwabaqhubi kunegalelo ngoba ubuyajonga kwisithuthi esisimhlophe uyawuphawula bangabana besikwisantya esiphezulu kakhulu. Ngabantu abahlanu abasoleke kwingozi yemoto kwindlela i-N2 ngaseMooiplaas kuGompo City eMpuma Koloni. Molweni Mzontsundu, siphinde sabuya kwakho neendaba ngobunjalo bazo, singalibasanga maseko ke masingene emxholweni. Obesakuba intloko yecandelo elilwa urhwaphilizo phantsi kwegunyabantu lezotshutshiso i-IDEC u-Advocate Andrea Johnson ithi akanalwazi ngokuba yintoni eyenzekayo ngezityholo ezaziqulathwe kwingxelo efungeleyo yelungu lepalamente le-National Coloured Congress umnumzana Fadil Adams zokuba kwakhutshwa imali yecandelo lezobuntlolo ngokungekho mthethweni yahlawulwa owayesakuba ngumphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele. uJohnson uvele phambi Komishoni kaMadlanga ePitoli. Obesakuba ngusomaqhuzu we-IDEC u-Advocate Andrea Johnson ubile walithonsi ngethuba ethawuziswa ngemibuzo nanamhlanje kwikomishoni kaMadlanga. Ubuzwe ukuba kwenzeka ntoni ekugqibeleni ngezityholo ezaziqulethwe kwingxelo efungelweyo ukusungula uphando. I-Section 27 Referral Affidavit ukutsho eyenziwa lilungu lepalamente eliyinkokheli ye-National Coloured Congress umnumzana Fadil Adams. Lo ngxelo yayiqulethe izityholo zokukhutshwa kwemali ngokungekho mthethweni kwinxili yecandelo lezobuntlolo ziyahlawulwa owayesakuba ngumphathiswa wamapolisa umnumzana Bheki Cele. Ejikwa ngemibuzo uAdvocate Johnson uvumile ukuba akanakulikhupha litsole lokuba ingabi IDEC yalusungula kusini na uphando kwezo zityholo. Embuza ngqo ngakwaziyo ngalomba omnye wabakomishinala uAdvocate Sesibaloyi uthe Paragraph 5. The suspicion of funds being unlawfully taken from the secret fund to former Minister Bheki Cele. It seems to me that out of this whole affidavit, this would be the one that obviously would fall within the mandate of IDEC to investigate. Correct. Do you accept that? I accept that. Okay. Was anything done about it? Was any further statements taken? Was any investigation initiated on this allegation? Commissioner Baloyi, I am not sure how far the investigation team has gone or what they would have done in relation to this matter. But you would know if an investigation was conducted. I mean, you know about the others. Yes. Something was done and they've been classified into 6 legs that you can speak to. Correct. It's fair to say you would know if there was an investigation into this as part of the briefings that you're getting arising from this Section 27. Correct, and I didn't receive a briefing on this. And so until there is evidence that there was an investigation, it is fair to surmise that nothing came out of this. I have nothing to gainsay your proposition. Yes. Usaqhuba nokuchopha ichazo kwikomishoni uAdvocate Johnson obengumakhonya we-IDEC. Liphinde lathabathisa ityala ngaphakathi kwityala lotyholwa ngokuba ngungqondongqondo amaqelo lwaphulomthetho uVusimuzi Khetka Matlala nabane atyholwa nabo kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini. Ingqina lesithathu lenkundla uCaptain Phimi Serhobela nowafumanisa ze wanxulumanisa omnye wabatyholwa uMusa Kekana kugebengo lwenjineli yaseVereeniging uAman Swart ngo-April ka-2024. uCaptain Serhobela uxelele inkundla ukuba wambamba ngokwakhe uKekana. uCaptain Serhobela owacupha isithuthi esiluhlobo lweHyundai i20 owayehamba ngaso umtyholo wokuqala kwelityala uMusa Kekana ngokwayanyaniswa nogebengo lwenjineli yaseVereeniging. Ephekwa ngemibuzo uCaptain ubuzwe ukuba wayinabani ngethuba ebamba uKekana. Who did you leave with? Did you take anyone with you? O ila sepela le mangoro khona le motho ila sepela le yena ha no tloga mo. Yes. Who?
Kima. Accused number 1. Were you the only police official that left with accused number 1, or was there anyone else? Kwena fela likhumshele nelisipela le number 1 or bona lo mongwe la sipela le lo. I was with other members. baye bamthatha bamsaphi umkhanelwa ukusuka kwindawo abamnqakula kuyo ubuziwe ze waxelela inkundla kuba baleka kwindlu yomtyholwa bayophanda. House number 34, 5th Avenue, Q. We rushed to house number 34, 5th Avenue, Q. Area ile ordinary regular recover stolen or hijacked vehicle mo. I can say it's an area where we most times discovered stolen vehicles and weapons. Uxelele inkundla kuba bafika bafumana umpu imbumbulu nebhegi eyayinemipu engekho mthethweni. Ukapteni uthi bafumanisa kananjalo kuba uKekana wayesebenzela uMatlala kwizenzo zolwaphulo mthetho olunobundlobongela. Ukekana uMatlala unkosikazi kaMatlala uTsakani uthi yekoma usela noNthabisengzama bajamelene nenhlaningi yamatyala ngokoyamene nezithyolo zokuzama ugqithisa amafu usomashishini uJoe Sibanyoni nabanye. Ityala liyakhuba. Obebhala kwindaba ze-SABC Dinkundimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Ngabantu abahlanu abasoleke kwingozi yemoto kuhola wendlela uN2 ngaseMooiplaas kuGompo City eMpuma Koloni isithethi sezothutho ephondweni uMnumzana uNathi Bhinqose sithe omnye kwabalimeleyo ubalekiselwe esibhedlele. uMnumzana Bhinqose uthe imoto ezimbini zinqubene kwenkunzi zegusha ze kwaqhambuka umlilo kwenye. Intatheli yethu Abongile Yantyisi isenzela ingxelo. Yethuse umzi ingozi yenzeke apha ngaphandle kuGompo nalapho kungcono kuba kusoleka abantu abahlanu kusichubela abanzi sinayo thethela isebe lezothutho apha ephondweni uNathi Bhinqose. Tata kwenzeke ntoni apha khasichubele banzi? Ngabantu abahlanu abathe basoleka kule ngozi abane kubo bebe kwimoto le imhlophe iFord Fiesta logama omnye bekwikhwide ngapha nethe yantumeke ngumlilo emva kokuba zigile nezizithuthi nto leyo ithetha ngabantu abahlanu abathe basoleka. Sike sava ke amarhathendiwo ukuba ngabantu abathandathu abathe basoleka. Siyafuna uyixolisa la lonto sifuna ukuyilungisa. Uloyiko bekuba ngabana kwisithuthi esithe santumeke ngomlilo bekukhangeleka ngathi kukho abantu ababini kodwa ke esawubucinyiwe umlilo kuye kwafumaniseka ukuba ngabana ngumuntu omnye ebekuyo nto leyo ithetha ngabantu abahlanu. Umntu lo ke bekwesithuthi esinotshe waluthuthu kuvakala ngabana beyitishalakazi phaya eQumrha Primary School ebesendleleni esikolweni ke ngethuba kusenzeka lengozi kusithuba sentsimbi yesixhenxe ngalentsasa. Ingaba into nobangela luthini uphando lwenu kwangoku? Izinto eziliqele esithi sikhokelele kwingozi ezikumila kunje. Imozulu lesijongene nayo asikwazi ukuyirola out as a contributing factor. Kodwa ke nokungaziphathi kakuhle kwabaqhubi kunegalelo ngoba ubuya jonga kwisithuthi esisimhlophe uyawuphawula bangabana besikusantya esiphezulu kakhulu ngethuba sinhlithana nesinye isithuthi esi nale into benegalelo kodwa ke sizawuvelela zonke inkalo khona ukuze sibe nokwazi ukuthintela izinto ezikumila kunje kwixesha elizayo. Ungathini kubaqhubi ngakumbi kwimozulu enjena namhlanje? Lengozi njengokubukhe watsho yenzeka kwiyure nje enye emva kokuba besikhuphe isilumkiso sokuba abantu bachula ukunyathela ezindleleni ngenxa yemozulu engenhlanga. Siyafuna ukuhlaba ikhwelo ke kuwe wena usadla amazimba ukuba nto yakwethu thobela umthetho uthoba isantya sakho khona ukuze ube nokukhuseleka sinqwenela ukuphinda siye kwesini apho sawufika kusweleka abantu ngohlobo. Yabulela kakhulu ngexesha lakho. uNathi Bhinqose nothethela isebe lezothutho apha ephondweni esichubela abanzi ngesisiganeko senzeke apha namhlanje. Sisithathe izinambo sesibuyisele kuni apho eGauteng. Kwalapha ezindabeni ikomiti yenkcitho karhulumente iskopa ilugqithisele kwinqanaba elingentla uphando lwayo ngengxowa-mali yeengozi zendlela nethiwe mbende zizithyolo zorhwaphilizo. Sibulise kwakho xa sihlabela mgama.
Inkundla ephakamileyo yasePitoli kulindeleke ukuba ive ingxoxo kwisicelo esingxamisekileyo se-DA esiphikisa isigqibo sebhunga lomasipala waseTshwane sokunqumamisa umanejala wesixeko uJohan Metler kubuyiswe intloko yezimali kulo masipala umnumzana Gareth Mnisi. I-DA ityhola ngelithi ezi zindululo azithathwanga ngokusemthethweni kwintlanganiso ekhethekileyo yebhunga ebanjwe ebutsheni bale nyanga kwaye ifuna isithintelo esingxamisekileyo senkundla kubekelwe bucala esi sigqibo. I-DA ifake isicelo esingxamisekileyo ifuna kuthintelwe isigqibo sebhunga laseTshwane sokubuyisela intloko yezimali kulo masipala umnumzana Gareth Mnisi nokunqumamisa umanejala wesixeko uJohan Metler. The vote was rigged. The majority of councillors in Tshwane voted against Metler's suspension because there weren't any grounds for that suspension, and they voted for the accusations against Gareth Mnisi to be treated as serious. In other words, that dismissal, if he's found guilty, should be on the table. But the council vote was rigged by the Speaker, who subtracted 13 votes from whatever the ANC and the EFF opposed. And that is what we are here in court. It's an urgent matter to argue. The urgency of the matter is that if Metler is suspended for 3 months, we believe that there will be serious attempts to loot from the city of Tshwane by the ANC-led coalition. We've got a couple of months until the election. These parties are hard up for money. We know that Metler has put his foot down on irregular tenders. We fear that under an acting city manager, those tenders will be awarded. On the issue of Mnisi, the urgency is if he is simply allowed to come back to work with a final warning, as they now claim, the integrity, the discipline of Tshwane's processes will be seriously compromised. I-DA ithi ukubuyiselwa komnumzana Mnisi esihlalweni anikwe kuphela isilumkiso xa ethe wafunyanwa netyala kuya kubeka esichengeni intembeko yesi sixeko neenkqubo zikarhulumente. Abatyali-mali, oosomashishini neenkokheli zaseburhulumenteni kumbutho ophuhliso kumazwe amazantsi e-Afrika badibene ngentloko eThekwini kushukuxa imiba yokukhulisa uqoqosho nokuvula amathuba emisebenzi. Umlawuli jikelele wesebe lenzululwazi, ubuchwephesha noveliso lwezinto ezintsha uGqirha Mlungisi Cele udandalazise ukubaluleka kwale ngqungquthela ekuziseni isombululo kuqoqosho oluqhokekileyo nasekukhuthazeni urhwebelwano. Silapha eThekwini lapho kuhlangene khona osomabhizinisi, izikhulu khulumeni kanye nabatshali zimali ukuzodingida udaba lokugqugquzela phambili ukuthi izimboni zikhule kwisifunda seSADC nesinamazwe alinganisela lapha kwi-16, kanti lokhu kwenziwa ukuze kukwazi ukukhula imnotho kulamazwe, kukwazi ukudaleka amathuba omsebenzi, kube nenqubekela phambili. Kanti ukukhuluma nathi ke ngengxenye yeNingizimu Afrika kulolu daba sinayo uDokotela uMlungisi Cele ongumqondisi jikelele kumnyango weze Science, Technology kanye ne-Innovation. Dokotela uCele usicacisele nje kabanzi ngeqhaza edlalwa umnyango owakho la kule ngqungquthela njengoba kukhulunywa ngalolu daba olubaluleke kangaka. Masibingelele Mashenge nababukeli ba-SABC. Siyabonga kakhulu ngaleli thuba esinikeza lona. Umnyango wethu ke njengengxenye kahulumeni ubambe iqhaza elibalekile kusukela nje ekusungulweni nokucabanga ukuthi kufanele kube nale ngqungquthela yokuthi imnotho yala kulesifundazwe seSADC ayikho esimweni esihle njengoba nalo wethu umnotho uzikile noma kwenziwa yonke imizamo yokuthi ukhushule kodwa kuyabonakala ukuthi kuningi okufanele kwenziwe kuyazatshalazwa. So kwaboniswana ukuthi ukuze mhlambe sikwazi ukuthi kube namathuba amaningi avulelekayo ukuthuthukisa komnotho akuhlanganwe la njengoba nazi ukuthi ngenyanga ezayo omongameli balamazwe ala kwiSADC azobela eThekwini emhlangano njengoba iSouth Africa iyusihlalo owesikhashana kulonyaka weSADC. Kwase kuthiwa ke akwekufocuswe kakhulu ekutheni sithuthukiswa kanjani imboni nokuhwebelana kulesifunda seSADC. Thina ke siholwa uNgqongqoshe uProfessor Nzimande into abeyisho na izolo la ukuthi akwazi ukuthi kube nokuthuthuka okuya phambili kwezokuhweba nakwezimboni uma ngabe kwezobuchwepheshe neze innovations zingekho. Lezi zinto zombili
azihlukani. Loyo ngumqondisi jikelele emnyangweni we-Science, Technology and Innovation, uDokotela uMlungisi Cele khuluma nathi malana neqhaza edlalwa yiNingizimu Afrika ekutheni kuqhutshekelwe phambili ngodaba lokuthuthukisa izimboni kwisifunda sase-SADC. Uyaqhubeka ke ingqungquthela, soqhubeka sinazise ngokuqhubekayo. Kuzanele Buthelezi, eindabeni za-SABC eThekwini. Ikomiti yenkcitho karhulumente iSkopa ilugqithisele kwinqanaba lingenhla uphando lwayo ngengxowa-mali yeengozi zendlela nethwembende zizithyolo zorhwaphilizo, ulawulo gwenxa lwezimali nezenzo zokunikezelwa kwezivumelwano zomsebenzi ezingaqinisi mnqwazi nokutyabula abahlawuli berhafu iibhiliyoni zeerandi. Usihlalo wekomiti yenkcitho karhulumente epalamente uSongezo Zibi uthi le komiti ifumene intsilelo emandla kulawulo lwengxowa-mali yeengozi zasezindleleni iRAF ngamafutshane, kuquka namanyathelo angafanelekanga oyenyaniswa nezivumelwano ezimbini kwicandelo lonxibelelwano nentengiso nezixabisa i-R500 million isivumelwano ngasinye. There were two contracts of 500 million rand each that appeared to have been an externalization of the procurement process in the marketing department. In other words, two service providers are free to procure anything and anyone on behalf of the Road Accident Fund without any monitoring whatsoever from the Road Accident Fund. And those two contracts were to be depleted long before the 5-year period in which they were supposed to last for. Kananjalo lulawulo lutenxileyo kwizicwangciso zezezimali aludizi zigqibo ezingathabatheli ingqalelo uzinzo nekamva nje kuphela, koko zikwaxhoxa iipokotho zoluntu olubhatala irhafu iibhiliyoni zeerandi. Those kind of amounts, as big as they are dwarfed by the impact of what I believe to be poor management decisions, poor board decisions or poor board oversight, as well as just poor operational decisions by management throughout, which have cost the Road Accident Fund and therefore taxpayers billions more per annum than whatever we have seen within the procurement space. Kambe ke lo mba uthunyelwe kwabenkonzo zesipolisa kweli ukuphanda nzulu ngawo emva kwenkxalabo ephakanyiswe yikomiti iSkopa mayela nokuhlolisisiswa kwequmrhu iRAF ukuze kulawule ubulungisa nentembeko. Those documents have been transmitted to the SAPS, and they will then conduct further investigations and take statements from various parties, such as the sheriff himself. They might speak to Mr. Litsuano and so on. So they will compile a file, which they will then forward to the Director of Public Prosecutions in Cape Town. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Usekela mphathiswa wezempilo uGqirha Joe Phaahla ugxininise ukubaluleka kobudlelwane namazwe angaphandle nanjengoko eli loMzantsi Afrika liqhubeka nokuthwala uxanduva lentsholongwane kagawulayo kwaye liqhuba eyona nkqubo inkulu yokuvavanyela ugawulayo nonyango. Ethetha kwinkomfa yehlabathi yesihlandlo sama-26 eRio de Janeiro, uGqirha Phaahla uthe uMzantsi Afrika uqinisa intsebenziswano kwilizwekazi iAfrika liphela nemibutho yoluntu kwilinge lokuqinisekisa ukuba inkqubo yokulwa nogawulayo kwihlabathi ifumana inkxaso yezimali. uGqirha Joe Phaahla uye wamkela inkqubo yokuthintela intsholongwane kagawulayo ingakumbi ugonyo lwechiza leLenacapavir nekugonywa ngalo kabini ngonyaka kwaye libonisa ukuba liyasebenza ngomyinge ka-100% ekuthinteleni usuleleko ngogawulayo. Well, I think the biggest story, of course, is the issue of the long-acting injectables. There was, of course, the previous one which have been used and kept, and then we've got the Lenacapavir, which is even more in the sense that it's more long-acting. The others were about a month, 2 months, but this is 6 months. But we also expect at this conference a lot of other innovations, because as you know, from the press conference which I've just come from, where, you know, with the International AIDS Society conveners, we're also together with UNAIDS. The emphasis, of course, is on the fact that it's good enough for researchers, for scientists to come with new tools,
But the question is, are they accessible? So it's to make sure that when these tools are found to be effective, like lenacapavir, which is proven to be almost 100% effective in prevention, they have to be accessible. Kodwa uGqirha Phahla ulumkise ngelithi inkqubo ezikwazi ukuthintela ugawulayo kufuneka zifikeleleke kwaye zifumaneke lula kuluntu ingakumbi kubantu abangathathi ntweni. Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.